ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯔꯥꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯎꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥ ꯀꯜꯂꯛꯆꯕ ꯋꯥꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯤꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯩ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯈꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯂꯥꯛꯂꯣ Nungshira-maru Nungshira-mari Nungshibay-damak Hinglamge khali Kalakpa ng shu Mihaw ba mashu Ngay ko kay dawge Matam si tili lamna tamna pairiba laichil natung ilake ay bunong shira iyong duda karatin birammo wang naling dalip-lip at chinggol nang di kauna kajik tangoy na shoot sinaramoy from sida Momon karadangdi nokmina-kisi Kayam kuina laikini khangda punsida Nangsu karaliyu aishu karalige Nungshira wari mapog asigi Awabay warisingdi ngaihaksu pothahan ko Mikup asina